Colette Planes, Lune de Bouzouki, version bilingue d'extrait de mon recueil, Lune de Bouzouki. Je savais qu'elles étaient belles, les Cyclades. J'avais connu la Crète, je voguais vers Santorin. J'avais projeté ce voyage sur la page ouverte de la civilisation minoenne, de l'infini Égée à l'infini des cieux. J'avais fait le voyage en poésie. Il m'a transpercé à tout jamais, percé le secret de ce qui nous échappe, cherché, fouillé derrière la lumière, qui sont ces auteurs de beauté, qui balancent la mer et le battement d'ailes, qui a fait d'elle un bras de Méditerranée. Il faut avoir connu un pas de pluie, de brume et de pain noir pour aimer encore plus celui du corps lascif des Cyclades, le flou de la mer Égée, vert d'eau, les phares dans les yeux des goélands. Suivront 3 poèmes: la mer, la mar, l'anime, l'âme, metàfores, métaphores. La mar és brava bilis, s'alça tir una guitza d'algun cavall trabat, la crinera al cel, llança fletxes de sal, recau, extenuada, envolutes de sura, retorna revifada d'aerosol salvatge i s'enlaira més alt cap a la làmina del cel, per a decapitar-se i caure espilagada. La mer. La mer lâche sa bile, décoche une ruade de cheval entravé, la crinière au ciel, lance ses flèches de sel, retombe exténuée en volute de sable, revient ravigotée d'aérosols sauvages et s'élève à nouveau vers sa lame céleste pour se décapiter et tomber en lambeaux. Mer, cheval entravé, sel, sable sauvage, céleste effiloché. L'ànima. Se'm presenta vibrant passada de grans subtils, de silencis d'espai, de silencis de temps, de silencis de forma, inspira, l'ànima pren, expira, l'ànima torna, invisible, inaudible, és un nill interior en la mar dels líquids. Ran del penya-segat és com si penetrés al nostre cos matèria. Inspira, l'aigua entra, expira, l'aigua surt. Ressentim endinsar d'una bassa de mar amb els seus embats forts afaiçonant el cos. Acordar del seu buf curt, lent, llarg, breu, profund, es nodreix, descreix i creu, reneix i creix en forma d'hèlices, deposita ses partícules, ens connecta amb el sol, s'instal·la i s'encarna en el camp propi com una porció d'èter de l'immens univers. Vibrante, l'âme se présente, pétrie de grains subtils, de silence d'espace, de silence de temps, de silence de forme. Elle inspire, elle prend, elle expire, elle rend, invisible, inaudible, c'est une île intérieure dans la mer des liquides. Comme si elle entrait au bord de la falaise dans notre corps matière, inspire, l'eau rentre, expire, l'eau sort, on sent au plus profond une flaque de mer avec ses ressacs forts qui façonnent le corps accordé à son souffle, court, lent, long, bref, profond. Elle absorbe en puissance et croît, renaît, grandit, croît en forme d'hélice, dépose ses particules, nous reconnecte au sol, s'installe et s'incarne dans notre champ à soi, comme portion d'éther de l'immense univers. Metàfores. Dins la falla del volcà, la terra anterior, tal desig endurit, exhibint unes cendres toves i erèctils, en un record confós de l'abans tragèdia, prova en una embranzida de retrobar la flamme, la llum perduda ja, là del més enllà, del cel i de la terra, de la Via Làctia, del sistema solar, de les tenebres, de la sopa càntica, de mites, religions, teories, filosofies antigues, ciències de l'univers, cosmogonies, aquelles d'on venim i nosaltres humans, portant llums en el front amb 4 metàfores, d'una edat i tornada fins un temps molt místic, forfullagem els mots i, d'un senzill fregadís, brolla, un feix de mots, llavorant a l'instant la sembra dels sentits. Dans la faille du volcan, la terre intérieure, tel un désir durci, exhibe ses cendres molles ou érigées. Un souvenir confus de l'avant-drame, elle cherche dans son élan à retrouver la flamme, la lumière perdue, celle du par-delà, du ciel et de la terre, de la voie lactée du système solaire, venue des ténèbres de la soupe quantique, des mythes, religions, théories, philosophie antique, science de l'univers, cosmogonie, celle d'où nous venons, et nous,
êtres humains, lumière sur le front, avec nos métaphores. Pour un aller-retour dans ce grand temps mystique, nous trifouillons les mots. D'un simple frottement, un fagot peut jaillir, ouvrageant à l'instant la semence des sens. Bye bye.